i-SAA andiphindi asoze kubomi bam bonke ndiphinde ndiye nge-SAA. Mamelani, kukho umntu omnye oncedisa kwitafile enezitulo ezintandathu, nabo bantu beyi-50 bafolile balinde umntu omnye, akasabili ke ngoku lo mama ngecawe kwisikhululo senqwelomoya esikhulu apho kuMzantsi Afrika, phofu Afrika konke jikelele. Enye into, gentlemen, abantu bayathula apha kule nqwelomoya. Yintoni? Hayi kanye kabini, bro. Hey, awukwazi uzothini kaloku ufana nomntu ozothula xa ukhwele eteksini. Uzoyithini ke ngoku loo nto? Awukwazi nothi kudrayiva mavula ifestile sixinene yikwenye indlela ke ngoku sizothini, siyafa pha nje. Azange yenzeke kwenye inqwelomoya ke ngoku loo nto. Hayi, SAA xa ndinikhulula ndiphinde ndibe leyithi emva koko half hour yonke. Suka nje, andiphindi soze sisenomsindo ngokudiniwe. Hayi.